Nyob zoo na cov phooj ywg, kuj yog hais tias tau ob hnub no yom, tsis muaj ua kaj los mus qhia txog clip video txiav txuas video tav toj yom rau peb sawv daws yom. Yog li ntawd nyob rau hnub no kuv yuav siv ib lub sij hawm los qhia txog ib lub program xaab lub ntiaj teb muaj cov ntawv kiv zoo li no na. Yog li ntawd, nyob rau hnub no los yog hmo no kuj yog ib lub sij hawm zoo, kuv yuav nrhiav lub sij hawm no thiab nrhiav lub caij nyoog no los qhia txog lub program uas lawv tab tom ua cov ntawv kiv kiv lub ntiaj teb li no rau peb sawv daws saib yom. Tiam sis ua ntej tshaj no, kuj thov zam txim rau tus phooj ywg uas nws twb ho paub lawm yom. Txawm hais tias nws twb paub lawm, nws saib qhov clip video no ua chaw kawm rau nws ntxiv los haj yam zoo na, ho nws tsis saib los qhov ntawd yog ntawm nws txoj kev xav yom. Tiam sis txawm hais tias nws txawj lawm los thov zam txim ntawm nws thiab yom. Txawm kuv qhia qhov twg, hais qhov twg yuam kev los thov zam txim ntau na cov phooj ywg. Ua ntej tshaj no, peb mus ua kom tau zoo li no yom. Muaj ib nrab lawv kuj tias ab lawv ua li cas thiaj li tau ne yom, tiam sis hnub no kuv yuav siv lub sij hawm no los qhia peb, rau qhov tias nyob rau lub caij nyoog no ho yog lub caij nyoog muaj tus kab mob sib kis thiab. Yog li ntawd, kuv thiaj li xav tias kuv muab lub sij hawm no coj los qhia qhov clip no rau peb yom. Lub ntiaj teb muaj cov ntawv ti tig ntawd, kuv kuj tsis yog xuas lub Sony Vegas txiav na, kuv kuj tsis yog xuas lub Adobe Premiere txiav na, kuv kuj tsis yog xuas lub After Effects txiav na, kuv txiav los ntawm lub 3D Studio qhov no na. Lub no lawv sau hais tias 3D Studio yom. Ua ntej tshaj no peb mus nias ob teg, leej twg lub com tsis tau muaj mus taab kom muaj rau yom, nej mam mus xaab nej program, nej ntsia raws kuv qhov clip. Nej yuav tsum maj mam saib nej thiaj li nkag siab na. Yog nej txais txais tej zaum nej kuj tsis nkag siab thiab yom. Yog li ntawd thaum peb pawj nws tawm los muaj ib qho dub dub li no yom, ces peb tsis yuav yom, qhov no peb muab tua, peb muab tua tawm. Nej xeem kej tim no yom, nej xeem kej tim no, thaum koj tib tiv rau tid ces cov tuas yaaj tid nws yuav qhia rau koj yom. Xws li lub pas tas kuv ua yog kuv ua los ntawm lub ntiaj teb kiv kiv no yom. Ho cov neeg Hollywood Meskas no ces lawv siv lub hauv no na, lawv siv lub no na, lawv ua ces lawv siv lub no na. Tiam sis lub pas tas kuv tso nej saib ces kuv siv lub no yom. Thaum piv txwv tias koj nyiam lub no no ces koj nias ob teg xwb nws tawm los tom no lawm no na. Ho yog koj nyiam lub muaj ib tug nplooj npaim ya ya tom no no ces koj nias ces nws tawm los tom no lawm no. Piv txwv tias koj nyiam lub logo lawv sau hais tias Muv Toj Nqeeb Production no ces koj siv lub tus muv toj nqeeb ya ya no yom. Ho yog koj siv lub lawv sau hais tias khauj xov xwm nyob hauv ntiaj teb no ces koj siv lub ntiaj teb kiv kiv no yom. Piv txwv hais tias kuv siv lub ntiaj teb kiv kiv no, kuv nias ob teg. Thaum nias ob teg, ces nws yuav tawm lub hu haaj los rau qhov no yom. Thaum lub sij hawm nws tawm los rau qhov no, peb mus play saib yom. Peb mus nias rau ntawm qhov no yom, nws muaj cov kheej mws rau peb siv na, peb nias. Thaum peb nias ces cov ntawv no nws yuav kiv ncig lub ntiaj teb, lawv yeej ua tau zoo zoo li no rau hauv lawm yom. Muaj qee tus lawv kuj tsis pas effect dab tsi na, lawv cia li khaws xyeem lub program no lawv ua tau zoo zoo no ces lawv cia li sau li no mus rau tom tos ces lawv cia li khaws xyeem sau ib yam li no xwb na yom, lawv cia li khaws xyeem li no xwb ces nws tsis muaj effect dab tsi li na ces lawv cia li khaws xyeem li ntawd xwb. Kuv pom ib nrab lawv ua ntawd yom, tiam sis nyob rau hnub no kuv yuav los qhia peb hais tias yuav ua li cas thiaj zoo nkauj yom. Xws li ua ntej tshaj no peb tsis nyiam lawv tus ntawv no yom, peb yuav mus pauv peb lub npe no rau hauv no, ces peb mus nias ntawm tus ntawv no na. Nej ntsia tus maub kuv taw taw hauv no yom, txhob nias ncaj lub hnub qub daj daj no na, nias kom ncaj ncaj tus ntawv no na. Piv txwv tias peb nias ncaj tus ntawv na, peb tib nias tus ntawv no ces qhov tim no cig yom. Nej xeem kej qhov no cig. Yog nej tsis nias tus ntawv no ces, yog nej nias tau lub hnub qub no ces qhov no tsis cig. Thaum qhov no tsis cig lawm no ces nej yuav mus sau tsis laib ntawv rau hauv lub ntiaj teb hauv no, ces nej tsum yuav tib nias rau tus ntawv no ces kom qhov no cig yom. Thaum qhov no cig lawm no ces nej tib nias qhov no, nej tib nias qhov no ces nej mam li tawm, thaum tawm kab ntawv no los no ces nej mam li los sau kab ntawv hais tias, piv txwv tias nej lub npe saib nej nyiam sau li cas yom, tiam sis lub npe kuv tab tom yuav xaab qhia rau nej no ces kuv sau tias xov xwm yom, xov xwm, xov xwm, xov xwm, xov xwm news no yom, kuv sau no, xov xwm news. Kuv sau li no ces kuv mam li enter, koj enter no ces koj mam li sau ib kab hauv qab tias, nyob ntawm koj nyiam xwb na, koj yuav sau tias production, production. Piv txwv tias koj nyiam production li no yom, ces koj muab tus ntawv no ua kom me dua ntais na. Yog koj tsis muab tus ntawv no ua kom me no ces ob tug niag ntawv loj loj ib yam ces tsis zoo nkauj. Ces koj los taw ntawm cov ntawv, cov lej no yom, ces koj muab nqis rov qab no. Koj nqis ces tus ntawv no nws yuav me rov qab zuj zus mus na. Thaum me no ces koj los ua OK kiag. Ces nej yuav pom, nej yuav pom nej lub ntsiab hais tias tus xov xwm no mus rau hauv lub ntiaj teb hauv no lawm os. Txhais tau hais tias tseem tsis tau zoo nkauj thiab yom, ces nej rov qab los nias tim no dua. Ces nej yuav rov qab muab tus ntawv no nyob mus dua thiab yom. Muab tus no ib nyuag nyob kom tus no ib nyuag me zog. Piv txwv tias ib nyuag me li no yom. Ho tus hauv no los muab nyob kom me dua thiab yom. No, OK. Thaum nej nyob tau li ntawd lawm no ces nws yuav los nyob ncaj lub hnub qub, ncaj lub ntiaj teb no lawm na. Thaum nws los nyob ncaj ncaj li no lawm no ces piv txwv tias seb nej puas nyiam tus ntawv no yom. Yog nej tias nej tsis nyiam tus ntawv no no ces mus xaiv tus ntawv. Piv txwv tias tus ntawv nyob nws muaj ntau ntau hom rau nej nyiam yom. Piv txwv tias piv txwv tias peb xaiv mus na, cov ntawv form no nyob muaj tas qhov no na. Peb xaiv mus xaiv mus xaiv mus kom yog tus peb nyiam yom. Piv txwv tias peb nyiam tus no no xav yom, piv txwv tias yog tus no kiag no xav, peb nyiam kiag tus no, peb OK. Peb OK, nws yeej txawv no lawm. Ces thaum peb OK tau lawm no ces peb yuav los txog qhab tos saum no na. Nej ntsia zoo zoo nej thiaj nkag siab na. Lub no no ces lawv sau hais tias cov nab nais lawv sau rau hauv no yom. Piv txwv hais tias nws twb muaj cov view nyob hauv no li yom, koj yuav nyiam kom cov fij no khiav khiav los nyob rau no los yeej tau na. Tab sis kuv li kuv tsis nyiam yom, ces peb mus ntawm qhov, peb mus qhov no na. Nej ntsia kuv tus maub qhov no na. Ces peb mus ntawm qhov link qhov no. Qhov no lawv sau tias link no mas yog peb mus rau effect rau lub ntiaj teb hauv kom zoo nkauj na. Nyob ntawm koj nias, koj nias lub no ob teg ces lub tom no txawv lawm na. Lub ntiaj teb tom no txawv lawm. Ho koj nias qhov no, koj ntsia tus maub qhov no, koj nias lub dawb dawb qhov no, ces txawv tom no thiab os. Piv txwv tias koj los nias lub xiav xiav qhov no na, ces nej lub ntiaj teb tom no ua lub xiav xiav lawm na. Ib nrab ntawv ho ua lub xiav xiav lawm na yom. Tab sis kuv li, kuv neb na, peb mus seb peb nyiam lub twg yom, peb ua seb lub twg zoo nkauj peb nyiam ua ntawd yom. Lub no los kuj tsis tau zoo nkauj thiab yom, lub no los kuj tsis tau zoo nkauj thiab, lub no los kuj tsis tau zoo nkauj thiab, lub no los kuj tsis tau zoo nkauj thiab, lub no los kuj tsis tau zoo nkauj thiab, lub no los kuj tsis tau zoo nkauj thiab, lub no los tsis tau zoo nkauj thiab, lub no los tsis tau zoo nkauj thiab, lub no tsis tau zoo nkauj. Ntsia zoo nkaus li lub no ib nyuag haib zog lawm yom, los yog nyiam lub no, los yog lub no. Piv txwv tias lub no nws haib li no yom, peb nyiam lub no, peb nyiam lub no, koj suav kab thib ob no ib ob peb yom, lub no yom. Nyiam lub no. Thaum peb nyiam lub no lawm no ces peb mam li rov qab los kab hauv qab na. Peb los ntawm qhov sau tias camera qhov no. Peb los nias qhov no no ces peb los rau effect na, qhov no yog vib thi rau effect na. Peb los nias qhov no no ces tus ntawv no nws yuav pom tseeb zoo nkauj li no na. Peb nias qhov no no ces nws lub nab taj no nws tsuas loj, thaum koj export los yog koj render los mus ces nws tsuas tau loj li no na. Tab sis kuv aus lub no na, kuv suav ib ob peb aus lub thib peb no na. Ces thaum tau li no lawm no ces peb ho los ua li no na. Thaum tau li no lawm no ces peb ho los muab ib zaug ntxiv thiab. Peb los rau npe kaus yom. Cov npe kaus no nws muaj ntau hom li no rau peb xaiv na. Tiam sis cov no kuv tsis xaiv. Kuv mus xaiv lub kom nws yog video yom. Yog video. Tsis tau yog thiab yom. Kuj tsis tau yog thiab. Piv txwv tias yog lub no yom, peb los muab lub xiav xiav no mus tso rau hauv ntxiv yom. Peb nias ob teg na. Thaum peb nias ob teg no ces peb ntsia peb lub tim no nws txawv lawm. Lub tim no nws txawv lawm no ces peb muab lub no, peb lub ntawd nws txav mus hauv na. Peb tuav no ces txav kom ncaj ncaj lawm hauv, kom peb lub hauv nws muaj ib lub ntiaj teb xiav xiav nyob rau sab hauv na. Nej ntsia, nej yuav xeem kej pom yom, zoo li nws muaj ib lub ntiaj teb xiav xiav rau sab hauv na yom. Nws zoo li no yom. Thaum nws zoo li no lawm no ces yeej tau zoo nkauj lawm na. Lub ntiaj teb ntawd tau zoo nkauj lawm na. Thaum tau zoo nkauj lawm no ces peb mus rau effect rau tus ntawv no na. Peb saib teg tso, nej yuav pom tau hais tias tus ntawv nws yuav kiv lub ntiaj teb zoo nkauj li no lawm yom. Nws yuav zoo li no na. tus ntawd nws yuav kiv lub ntiaj teb no, lub ntiaj teb yuav xiav xiav zoo li ntawd. Tus ntawd yog peb tsis nyiam kom tus ntawd nws zoo li ntawd no ces peb yuav tau ua li no yom. Peb rov qab los nias cov no seb peb nyiam qhov twg. Peb tso tus no seb peb puas nyiam. Piv txwv tias qhov ntawd ci lawm peb tsis nyiam yom. Peb tsis nyiam, peb ho los sim qhov no, qhov no ci peb tsis nyiam thiab. Peb ho los sim qhov no, tso qhov no seb peb puas nyiam. Piv txwv tias qhov no nws tsis ci, nws tau zoo lawm yom. Yog nws tseem ci thiab, peb los sim qhov no. Yog hais tias nws tseem ci no thiab ces peb los qhov no. Txhais tau hais tias qhov no nws siv tau lawm yom. Yog thaum nws siv tau li no lawm no ces peb rov qab los puag hauv no. Cov npooj npaim lauj, cov ntse lauj, cov ub cov no ya ya no yog lawv siv ua los ntawm lub no los tib si na. Lub thij lauj no tej no na, lawv ib co lawv ua logo lawv siv tej no siv yom. Siv cov no kuv tsis nyiam. Peb mus nias ntawm tus ntawv li no, peb tib nias ntawm tus ntawv li no ces cov effect nws yuav tawm hauv no. Thaum cov effect tawm no ces peb ntsia yom. Peb xav kom peb tus ntawv nws dhia dhia li no los yeej tau tag nrho tib si na. Nyob ntawm nej nyiam nej mam li mus ua yom, tiam sis hnub no kuv yuav los ua qhov lav lav hais tias rau effect li cas thiaj zoo nkauj yom. Peb mus pwj effect. Nej xav kom nej tus ntawv ua cig cig hluav taws li no los muaj tib si na, nws muaj tag nyob hauv no yom. Hnub no kuv yuav los qhia peb qhov lawv sau tias object style hauv no, yog peb mus xaiv tus ntawv hais tias peb yuav nyiam style twg yom. Piv txwv hais tias kuv nyiam style yam li no. Piv txwv hais tias cov no na, koj xav kom koj tus ntawv zoo nkaus li lub kauj no no ces koj nias ob teg no ces koj tus ntawv zoo ntawd lawm na. Tiam sis kuv nyiam tus ntawv no yom. Piv txwv tias koj nyiam tus ntawv li no no ces koj nias ob teg no ces koj tus ntawv zoo li lub no lawm. Tiam sis kuv nyiam lub tom no yom, piv txwv tias zoo no yom. Los yog kuv nyiam lub zoo li lub no. Peb tso saib seb peb puas nyiam. Piv txwv hais tias tus ntawv nws sau tau zoo nkauj muaj effect txawv txawv zoo nkauj li ntawd lawm yom. Piv txwv tias kuv nyiam tus ntawd lawm. Piv txwv tias yog kuv nyiam tus no lawm no ces au lub no, au li no. Ces peb ho xaiv. Cov no kuv tsis nyiam yom, ces peb rov qab nias hauv. Ces qhov no yog qhov peb rau xim na. Peb xav kom peb tus ntawv ntawd ua tus liab liab pom, tus dawb dawb pom, piv txwv tias peb nyiam kom tus dawb dawb li tus no. Ces peb nias ob teg no ces peb tus ntawv yuav mus ua tus dawb dawb li hauv lawm yom. Piv txwv tias peb xav kom tus ntawv no liab liab, peb nias ob teg li no ces peb tus ntawv mus ua tom lub ntiaj teb tau ua tus liab liab lawm na. Tiam sis lub ntiaj teb ntawd ua lub daj daj ces rau tus liab liab tsis tshua zoo nkauj. Ces peb rau tus no los tsis zoo nkauj, rau tus no los tsis zoo nkauj, rau tus no kuj tsis zoo nkauj, rau tus no los kuj tsis phim, rau tus no los kuj tsis phim. Yog thaum hais tias peb rau cov no tsis phim, peb mus xaiv ntxiv. Piv txwv hais tias peb nyiam kom nws ua xim lav lais li cov xim ncij yam li no na. Piv txwv tias nias no, thaum peb nias no ces peb tus ntawv tom no nws mus ua xim lav lais li lub dim ncij no lawm os, ho kom xim mos mos no ces peb nias no ces nws mus ua xim mos mos no na. Tiam sis peb nrhiav mus, peb nias no ces nws zoo no. Peb xav kom xiav xiav no ces zoo no, xiav xiav mos mos no ces nws zoo no. Thaum peb ua tau ces nws yuav khiav tau zoo li ntawd yom. Piv txwv hais tias kuv nyiam tus ntawv li no lawm na. Piv txwv tias kuv nyiam tus ntawv zoo li no lawm yom. Nyiam tus ntawv zoo li no lawm yom. Tam sim no tau tus zoo nkauj li no lawm yom. Ces peb ho rau xim ib teg ntxiv mus thiab. Piv txwv hais tias tam sim no kuv xav kom kuv tus ntawv no nws los mus ua xim ib yam xim no, nias no, ces nws yuav los nkag nyob tos tos li ntawd yom. Tiam sis kuv tsis nyiam, kuv nyiam kom daj yam li tus no, los yog zoo li tus no, los yog dub dub zoo li tus no, dub nyoog. Kom nws ua tus dub nyoog li no yom, peb sim saib thiab ntxiv thiab. Nws yuav khiav zoo li no yom. Peb ho sim tus liab liab no seb peb puas nyiam thiab yom. Piv txwv tias tus liab liab ntawd, yog hais tias tus liab liab no peb nyiam, nws kuj zoo nkauj txaus thiab yom. Ces peb mus ntxiv thiab. Txog twg lawm? Nws muaj ntau yam rau peb xaiv na. Peb xav kom peb tus ntawv zoo li cas los nws muaj tas li na. Muaj tas yom. Peb nyiam, piv txwv tias peb nyiam, piv txwv tias peb nyiam tus no, los yog tus no lais rau lawm, peb tsis nyiam. Peb nyiam kom tus zoo li tus no sim seb. Peb saib seb tus no peb puas nyiam. Yog thaum tus no peb pom tau hais tias peb nyiam lawm yom, ces peb pom tau tias peb nyiam lawm, seb peb puas xawm ntxiv. Yog peb tias peb xawm ntxiv no ces peb xawm kom nws zoo li no. Thaum nws zoo li no lawm no ces peb los qhov no na. Thaum tau zoo li no lawm no ces peb los saum no na. Peb nyiam li no lawm no ces peb los saum no na, peb los saum file saum no na. Peb los ntawm qhov file no na. Peb los qhov no no ces peb los ntawm qhov lawv sau hais tias export video overlay no na. Ces peb los ntawm qhov lawv sau tias AVI no, peb nias qhov no. Thaum peb nias qhov no no ces nws yuav tawm ib qho li qhov no los. Thaum nws tawm qhov no los lawm no ces peb los ntawm qhov lawv sau hais tias tab qhaj qhov no na, option no na. Peb nias ib teg qhov no ces peb los ntawm qhov no yom. Thaum peb nias option qhov ntawd ces nws yuav tawm li no los ces peb los ntawm kab lawv sau tias nqi qhov no yom. Ces peb los tab qhaj na, piv txwv tias yog peb tsis tab qhaj no ces peb lub logo peb ua tau no ces pom me me thiab na, pom me me pom tsis zoo nkauj na, thiab tsis pom loj na. Thaum koj coj mus txiav txuas rau cov video loj lawm no ces nws tsis zoo nkauj na. Ces peb los ntawm qhov no yom, yog nej ua 30 qhov no tsis zoo nkauj na, piv txwv tias cov video loj lawv ua 29 rau 97 qhov no yom. Ho yog nej cia li tso ua, piv txwv hais tias nej ua 192 khu 144 cov no me na, nej txav kom kawg nkaus qhov 800 khu 600 no na, thiaj loj na. 800 khu 600 qhov no yom. Thaum 800 khu 600 qhov no ces los ok. Thaum peb ok ces peb xev lub npe, piv txwv tias peb xev tias logo yom, logo xov xwm, ces peb xev, piv txwv hais tias peb xev, peb xav kom peb qhov video no poob mus rau qhov twg peb thiaj tsis nrhiav nyuab ces peb los ntawm browser no tso. Peb los browser qhov no no ces peb thim no, piv txwv hais tias kuv yuav ua mus kom poob rau ntawm document no xwb, piv txwv tias ntawm kuv xooj no yom, piv txwv tias tso rau kuv xooj di no, muab tso los thawj thawj kab ntawv no yom. Tso los thawj thawj kab ntawv no, ces logo no yom. Thaum peb tau li no lawm no ces peb cia li save. Peb save ces peb tos na. Peb tos ces peb lub logo saum no nws yuav khiav li no na. Nws yuav khiav na. Nws yuav khiav ces nej yuav pom tau hais tias qhov no yom, nrab xiav xiav qhov no yom, qhov xiav xiav qhov no na, qhov xiav xiav qhov no nws yuav khiav kawg tom no ces mam laib na. Tam sim no nws nyuam qhuav mus txog li ntawm 15%, 16% xwb, nws yuav khiav kom txog 100% mas thiaj laib na. Tos ib pliag, tos ib pliag yom. tos na, nws yuav kiv li qhov nej xav tau yom. Thaum lub sij hawm nws kiv mus. Nws khiav tag lawm yom. Lub sij hawm nws khiav tag lawm ces nws yeej zoo no na. Ces peb muab lub no nkaum, peb muab lub no nkaum peb mus tshawb seb nyob qhov twg yom, qhov peb xav tau ntawd yom. Peb mus tshawb mus yom. Txwv tias nws los poob qhov no yom. Peb saib. Thaum tau los no ces nws yuav khiav ceev ceev li no na. Nws khiav ceev ceev li no na. Thaum peb ua tau los nws khiav ceev ceev li no na, peb ua tau nws khiav ceev lawm ces peb mam coj mus txiav txuas tom Adobe Premiere los yog Sony Vegas yom. Thaum tau li no lawm no ces peb mus pawj Sony Vegas los na. Peb mus pawj Sony Vegas yom. Lub Sony Vegas twg los yeej tau tag nrho na. Tos ib pliag. Kuv yuav qhia txog vib thim ua logo rau peb sawv daws yom. Sib ntev tos na. Kuj yog hais tias siv sij hawm me ntsis thiab yom. Nws tau los tso na, tsis qeej lawm rau qhov lub xyoo no tsis tau muaj nws update. Tsis tau muaj nws update. Xws tias peb xav tau ib qho xam nyas las txawv txawv xws li lawv cov neeg yom, lawv nyiam mus rau qhov no yom. Xws tias qhov no, xws tias qhov no yom, nyiam rub qhov no rau qhov no no. Thaum lawv rub qhov no li no, nws yuav muaj cov xim txawv li no yom. Thaum koj rub tau cov xim txawv li qhov no, ces koj mam li mus nrhiav seb koj lub ntawd nyob qhov twg. Piv txwv tias koj lub ntawd nyob qhov no yom, koj mam li los import qhov no yom. Koj mam muab koj lub ntawd pas tas los poob rau saum no, yog lub no qhov no, koj ok qhov no, nws yuav poob los rau qhov no yom. Nws yuav poob thawj qhov no, ces qhov no yog qhov no ces koj rub qhov no los rau qhov no yom. Koj lub no khiav ceev ceev na, tab sis peb yuav los ua kom qeeb me ntsis yom. Kom ceev tshaj no laib thiab, tab sis qhov ceev tshaj no tsis zoo nkauj lawm yom. Nws khiav ceev ceev li no, nws khiav ceev ceev li no ces peb khij khuam no, peb khij khuam qhov no ces twb mus li qhov kuv qhia qhia nej yom thiab yom, teeb qhaj qhov no, ces sau ua 0.5 qhov no. Nws yuav khiav qeeb qeeb lawm na, tej no nws tsis khiav ceev li qub lawm os. Nws yuav khiav yam li no lawm yom. Nws yuav khiav kom raws li koj lub siab xav uas koj ua tau lawm yom. Piv txwv tias thaum nws ua tau li no lawm no ces nws txog li no yom, nws kiv li no. Thaum peb tso tom no los, nws no, yog lub no ntev dhau lawm peb txiav ib nyuag no tawm. Ntev heev lawm txiav tawm thiab rau qhov laj saib. Peb tsuas tso me me li no ces tib teg kiv kiag li no xwb yom. Thaum tib teg kiv li no tau li no lawm no ces peb mam muab nkaum xwb yom. Yog peb tsis nkaum no ces peb xav kom lub ntiaj teb no los ne peb nkoov qhov no li no. Ces peb rau me ntsis effect xws li lub effect, piv txwv hais tias lub effect, lub los kiag li no yom. Peb tso kiag lub no rau li no seb zoo li cas. Peb tso, nws yuav kiv kiag los no, tib teg kiv kiag li no yom. Nyob ntawm qhov no qhov ntawm peb nyiam yom, tab sis kuv neb nas peb cia li ua nws dub kiag tsaus kiag li no xwb los yeej haib yam lawm yom. Ces thaum tsaus kiag tau li no, no ces peb mam li los mus sau ntawv hais tias tej nyuag warning uas tej nyuag lus ceeb toom ntawd rau tod, present rau tod yom. Ces dhau li qhov ntawd, muaj ib tug phooj ywg yom, koj kuj tau hais tias kom qhia txog vib thim sau ntawv Nplog yom. Hnub no kuv kuj yuav los nrhiav lub ua kaj no qhia me ntsis rau koj thiab na. Xws li koj tus form no koj yeej nqis tau form uas form phas xas Laus lawm los yog hais tias Koj cov form ntawd nws yeej muaj lawm yom, xws li koj mus rau ntawm qhov no, piv txwv tias koj muab kiag tus form los rau qhov no no yom. Thaum tawm cov form li no lawm no ces koj los qhov no na, koj los qhov no, koj mus nias, koj muab cov no tha xim no ces koj muab lwm tawm tso rau qhov cov no koj tsis xav toob kas yom. Ces koj mus xaiv cov form na, cov form Nplog, cov no form phas xas Askiv na, ces nws yuav muaj ib co form Nplog thiab na. Nws muaj ib co form Nplog thiab yom. Wb mus nrhiav tus form Nplog kom sau raws li cov ntawv Nplog li qhov koj noog kuv ntawd yom. Form Nplog, piv txwv hais tias peb yuav sau qhov sau tias tiv tas no yom, los yog peb sau tias ci cais no yom, piv txwv tias peb sau tias ci cais, hauv peb lub keyboard mas yeej muaj na. Peb sau li no yom, peb sau tias cooj, piv txwv tias peb nyiam peb lub ntsiab no na, peb lub ntsiab no yom, peb lub ntsiab no peb sau tias ceeb toom yom, ceeb toom, ceeb toom, yog li hais tias ceeb toom no yom, peb sau tias ceeb toom, nej pom tau tias tawm ntawv Nplog hauv yom. Tau li no ces koj rov qab los pav xim li qhov kuv qhia koj xwb. Nyiam kom tus ntawv liab, mus rau tus ntawv liab, nyiam tus ntawv dab tsi sau rau hauv yom. Lus ceeb toom yeej yog sau tus ntawv liab yom. Piv txwv tias peb sau tus ntawv liab, npe kaus ua npe kaus xim dawb, sau li no yom. Piv txwv tias peb sau tias ceeb toom ib kab li no lawm, ces peb kuj los sau ib kab phas xas Askiv tias ceeb toom no thiab yom. Ceeb toom, ceeb toom, sau li no thiab yom, ceeb toom. Peb sau no, qhov no txav no. Thaum peb txav tau li no, peb tsis nyiam tus ntawv no, peb mus muab tus ntawv no ua kom zoo nkauj, piv txwv tias peb tus ntawv no peb nyiam kom zoo nkauj rau no yom. Form Nplog yeej muaj tas hauv lawm na. Txwv tias peb nyiam tus no yom, ceeb toom no. Ces peb ho sau ib kab tias, rau qhov peb lub ntsiab lus kuj mas peb yuav tsum sau ib qho vaj nim kom cov lawv tsis txawj nyeem ntawv Hmoob thiab tsis txawj nyeem ntawv Nplog, lawv txawj nyeem phas xas Askiv kom lawv paub tias muaj lus ceeb toom lawm thiab no. Vaj nim, peb sau no thiab yom. Peb sau no, peb sau li no kom lawv paub hais tias peb ua kuj muaj lus ceeb toom nyob hauv, tsis pub peb cov clip hauv nws xim hais, tsis pub kom leej twg muab cov clip hauv coj mus ua tej qhov tsis zoo thiab no na yom. Tau li no ces peb mam li los mus sau tej nyuag hais tias daim duab thiab suab cov video, cov peb ua tau no txwv tsis pub mus tso rau lwm tus YouTube, lwm tus Facebook los yog coj mus tso qhov ub qhov no yam tsis tau tso cai qhov ntawd yog peb mam li rov qab mus sau li cov kuv twb qhia rau nej no yom. Ces thaum tau li no ces peb mam li las nrwj, peb las nrwj tom ib pliag na. Peb las nrwj ces peb lub no ces yog peb lub au tiag tiag lawm ntag. Peb sau tias logo 2021 no. Peb browse, peb browse piv txwv tias coj mus tso ntawm document li no yom. Peb save, ces peb los mus teeb qhaj hauv no tso. Peb teeb qhaj, peb nias seb puas muaj suab yom. Yog tsis muaj suab peb mus rau suab tso, piv txwv tias peb rau suab tso. Peb cov suab, peb cov suab ntawd yog nyob tom no yom. Peb cov suab thawj thawj lub no xwb los yeej tau, kuv tsuas yog ua kom nej nco qab xwb yom. Rau suab yom no yom. Tom no mas tub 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 no xwb. no yom. Thaum tau li no lawm no ces peb mam li mus render xwb na. Peb render, peb mus li kuv twb tau qhia nej yom, render as no, ces sau lub npe kom peb cwj logo 2021 qhov no yom. Browse nws mus rau hauv document. Ces peb teeb qhaj yom. Yog peb tsis nias qhov no ces tsis muaj suab na, li kuv tau qhia nej. Peb qhov no yog peb rau preview lawm, yog peb los rau preview, yog peb rau bake, yog peb los rau bake no na. Ok, tos tib pliag nws khiav, nws yuav khiav yom, nws yuav khiav raws li qhov kuv twb tau qhia nej. Khiav tos ib pliag na. Thaum tau li no lawm no ces tua tawm yom. Peb mus saib seb qhov peb lub hom phiaj peb ua ntawd puas tiav li peb lub siab xav yom. Nws yuav poob qhov no, kuv tso rau peb saib. Tawm kiag lawm. Nws yuav tawm zoo no yom. Yog li ntawd qhov clip hnub no kuv los qhia peb uas tsuas yog los muaj los xaus no xwb yom. Muaj leej twg ho tsis nkag siab qhov twg, sau ntawv tuaj nug kuv yom, kuv mam li qhia nws tau, mam li qhia nws hais tias ua li cas thiaj zoo nkauj, ua li cas thiaj li muaj xim xam zoo nkauj yom. Yog li ntawd ua tsaug na, nco qab ntsoov mus nias kom subscribe los yog nias kom like kom share rau kuv thiab. Ua tsaug ntau na cov phooj ywg.